Good evening. Nitak nuam, nitak pha. Pai vo, leitung thu gen dih ni. Tuni sam na met ing ei. A hoih hia? Tuni sam na met ing ei uai. Leitung thu gen ding hiang ei. Tuni sam na met. A hoih hiam? Sam hong metsak pen kua hiam kong gen dia. Tuni sam na met ing ei. Leitung thu gen dih ni, pai vo. Man hithiat in ah kei bek om kaih cia. Live ah. Good evening, good evening. Thu kikup thei hi e tuni. Na ut dandan uh kidot thei. Sam na met ing. Ka kilawm hiam? A nunglam kong lak dia. Hi dan in ah na met sitset ing ei. Ka kilawm hiam? Sam met pen Zomi sungah kum 10 sung bang Japan gamah IT company, company lian mahmah ahi khat a nasem, IT nipingya tawh kisai na a sem, kum 10 sung bang manager maw, a loh tama mawkmawk hi lo. Kum 10 sung bang Zomi sungah IT na a sem khat Japan pana USA hong tung in ah, USA hong tun tak ciangah sushi sem khat. Tua i hong metsak hi a hoih hia? IT nipingya tawh hong metsak hi. Sia khol lo dan hi. Ciamnuihna hi. Lungdam ei. Hong sam metsak zong hoih sa leleng ei. A sai ah va met ding hi lehang 25, 30 tip pen pek nga pia leng hong en guauguau pian uh ahih cianga 10 pia leng pen 40 kim hi den ke. Pasalte pen kha khat a i sam metna pen 40 a bei na na hi gige maw. Tua ahih cianga Zomi laka IT a siam Japan company ah, company te i nasem matang bangci dia UPC code tawh kisai bang ni a on sale ding, bang ni a hih ding, company te in bang item nei, tua van na lei tak cianga citsa na bawl tak cianga tua code a bawl tawm mite tawh a ki bangci dia a kinawngkai thei lo dinga market sung khata na nasep tak cianga company tuamtuam in tua Walmart bang hileh company tampi takin van tuamtuam a koih ei ve. Tua code pen hong a khensat mata, tua a khen dan a bawlte hi mawk ai ve. Nasia mahmah maw, Zomi sungah zong a tam nai lo, Japan khawnga nasem i cih tuate maw. Ka theihkhialh kei leh amah bek mah hih tuak hi maw, tua khat gen ni. Lungdam hang. Tuate i nasep hi. Mi ngakna i gen pong hi. Leitung thu a gen ding Iran thu dena lah zingsang suna thu gen i cia tun bangteng na na om hiam gen lai ding hiang ei. Mi 20 pan a tungsiah na om kei lo gen tak lo. Kawlgam thu gen in bang hang Kawlgam thu gen nawn lo na hiam? Cia message khakte zong lungdam ei. Kawlgam thu i cih pen i lungsim na ciat mata i deih dana pai lo suak ve maw? I deih dana pai zatzat lo, mazang taktak lo. A NUG te ci leng la, Kayenta te tawh agreement taktak hong bawl thei lo suak ve maw? Sumu zo lo. Ana mah a deih uh hi mawk ahih cianga maw? Tulaitaka bel a online ah a kigen khia khol lo thu bel om e maw? Zakhai, Chin State, Kachin State sung teng pen amau revolution khat a bawl uh om e maw, tua pen a kigenkhia ngam nai lo hi na. Online pana gen ding hoih khol lo mata. Tua hi na, ahi zonga tua i mungtup i cih pen Kawlgam sum, amau i ngaihsutna hong tangtung taktak leh Kawlgam sum nangawn a kizang lo ding hi zen ahi. Sum dang a kizang ding hi. Tua pen a kilan laitak hi maw. Tua ciang gen ziau ni, a dang gen kei ni. In tu laitaka Min Aung Hlaing i lotdaw zong om ta, Zomite zong pawlkhat om mata. In Khalkha i lotdaw bang ia, no zong na theih ding uh, amau uara phiana, Zakhai, TNA, AA cite, Lenet Chiah cite, mi 500 bang pawlkhat uara phiana, online khawngah zong om ngeingai maw. In damdam a pai ding e tuate. Ang tampi tak tuate gen kei ni. Kawlgam tawh kisai bel tampi gen ding ang kuan keng. Ong gen sawm khol kei zong ai hang tua teng a thupi ah tua teng maw. In i gen nop bulpi pen Israel, tun amah Israel te le Iran te kikapna uara amau suna i gen lo, Iran te i uara phian AI a siam mahmah pi mi khat pen USA le Israel te kapna a si khat om e. Tun gentehna nunga USA te i Abraham Lincoln pen a kapna uh hanga lau in tai cia i gente pawl uara phian vive ai ve. Uara phian vive hin. Mi pian taktak a bang om hiam cih pen media kua tu kua tan a thei zo lo ai ve maw. Tua khat zong ei mite i theih ding thupi maw. Bangteng gen ding ka hiam, khuai se nom le, tam gen ding a om kei le lah tampi tak ong gen lo ding. Tua teng hong photphot dih ni a guai. Tua teng mi i ngak kawma Kawlgam paizia, Zogam paizia hong themkhat gen le hang. Tun Iran gamah, Zogam bel te in gen kei ni na. Ai hang na ngaihsun leu cin, Iran gamah pen a mipite i zat ding phone line a khak tan uh ai ve. A kumpite uh khuanpuh ciat a om teng bek gamdangah thu a kiza thei. Tua ih cianga tuate i ngaihsutna bang hiam? Tuate in Iran te in a mipite uh a khual hiam, a khual lo hiam, gamdangte tawh a kithuzak ding phal hiam, phal lo hiam, tua nasep pen na lungsim sungah na koih lecin maw, Iran kumpite in internet khak, a mipite pen a gam sungah a phitpiat dan online tungah a koih ding uh phal lo ahih cianga, tua pen tu laitaka Iran gam sung thupiang ai ve. Tua tawh kizoma Kawlgam sungah a mun a mual bel hong gen kei ning. Tua tawh kibanga thau tawi mi pawlkhat in pen a mipite i phone tawi ding pen phal lo ci mawk ai ve. Tuate ngaihsutna ah mipite i phone ngaihsun uh maw, ngaihsun lo uh. Tuate in ah mipi suahtakna deih maw, deih lo. Hih mun pan nang i ngaihsut dan hi ziau e maw. Tua hi ciangah tua le Iran kumpite i nasepna hoih hiam, a mipi a suakta hiam, a phone line uh khak e tu laitak. Tua le i Zo, i Kawlgamah thau tawi pawlkhat ten a mipite pen phone nangawn tawisak lo, a phone tengteng ci khong om e ta den. Tuate ngaihsutna pen mipi phattuam nading na sem taktak uh ahi hiam? Mipite a hung taktak uh ahi hiam? Tua zong amau thei ding ahi ve maw? Tuate nasepna i mipi suahtak nading ahi mah ding hiam? Ci khat no i ngaihsut dan zong gen dih bo guai. Tampi tak gen leng hoih ken cin, Ka gen nop bel tam zezen in maw. New dan in a thupi teng gen ziau. Kawlgam thu mah leitung thu. A te a gen nuam lo i ciang a tua hang bek hi. Message tam e maw. Topa thupha ci ding phial ka hiam. Nisim nai sima message ang kikhak e, Zogam thu, Kawlgam thu, bangci muh na hiam cihte message ang kikhak ahih ciang a, message a tampi tak mu ka hih ciang a, themkhat kong gen loh zong Kawlgam thu sau vei pian e maw. Bang hang a gen lo ka hiam cih leh, Kawlgam a makai sem, thautawi cih limlimte in a pen ei suahtak, mipi suahtak nading sangah amau i thuneih nading bekbek tawh na sem zaw uh ahih ciang i gen a tha a dah e maw. A pai dan uh Thiang gen taktak a hih khawng pana i Kawlgam khawng a kivaipuak dan khawng, leitung thu teng i etkak cianga i Kawlgam kivaipuak dan khawng i et cianga a tung pan a ki-en dan tawh kibangin kitel mahmah e, a pai dan uh maw. Pasian in i nuntakna i lu pan i taw dong samzang phazah nangawn thei a cih danin tel ngel in te en zong Kawlgam khawng a thautawi i cih, mipi galkap i cih ten bang teng sem a bang ngimna om hiam cih pen hih teng pana a tung pana satellite tawh a kikap dana kimu thei lele maw. A sep dan uh tua khat om sa in no zong tua ci san uh teh. A laisai i pute na lel pian. USA te lel dek suai lo e. Tu laitaka dena kong gen ngam loh bang hiam cih leh, tun i Pu Thom i nasepna pen siang gen taktaka hih Piduan sungah zong amah di lamte le hih leitungah tua Europe makai pawlkhatte langpang mawk uh ahih cianga tu laitaka a lau penpen uh bang hiam cih leh i gen ngam lohna i Pu Thom nakpi taka a hehna ong buak khiat liatluat dia ong tat gawp ding leitung mipilte a lau mahmah hi tu laitak maw. Lel dek suai lo lua kisa a thu a bel amah Sente le Russia te in nakpi taka Iran te a panpi uh hi na. Ong siang gen le hang. Hih video hi nawn lo ai ca, live hi le lai ca. Sawtveipi kigen thei. Amah video a i bawl cianga bel amah a puaih pian teng kigen nuam veve maw, minute 20 sung khawng bel ai ca, tun bel nai lang ahi le nai lang, nai khat ahi le nai khat hi thei lelin na ngai le uh cin. Russia te le Sente i pilna tawh a kimawl uh ahi ve, tu laitak Middle East ah. Tun news tena i gen khit a bang om hiam cih leh, hih amau i war ah phian bel a om e maw. Iran lamte i media lamten USA te i kakuazi sanitte ka a pai let a, Israel gama a nuclear koihna plant security a that a a omna pen Iran te i hypersonic te in a phulkhia in a kapzansak hi cia a gen nangawn om e maw. Ahi hang a hua lam pan news pen bang om hiam tua i ngak kul e. Amah tun online a na theih ding uh hi ven. Iran te in a amau i nasep zawh loh a sem zo dana huada phian a amau lama a pang huada phian pen na khauh pai mahmah e, tu laitak leitung a maw. Amau gam sunga a phitpiat a gamdang a kumpi pawlkhat a bengwas nadinga zong a bawl ngiat amau a group a a om e. Tua e, tua pen ei mipiten i tel zawh nang hamsa mahmah e maw. Tua khat zong a om hi e. In, kei bang, kei i ngaihsutna a lai sa. Na comment te hong en sim phot ning e, dawng suksuk ning e. Leitung thu tawh hong gen kah ding, zak nuam mahmah ding. Aw, Zoland te bek hi kei, Zoland lo te zong tua dan mah hi e. Amau i control na sung, amau i kiho theihpih te khua a nuam bek hi na. A Zoland te ahi zong, a Zoland lo te ahi zong, a tuamtuam te ahi zong, amau kihopihna khua teng, amau i support na khua teng a nuam hi. Amau i support lohna khua a om nak leh sikciang khut tawh a uk uh hi lel, a vek vua kibang. Tua hi cia dena kong gen bang, thautawi makaite ngaihsutna pen mipi a deih taktak uh hiam ci-a kong gen tua hi. Khatvei leh a huh ding a hih zel, khatvei leh mudah zel. Tua zong gen ni aw. I Pu Thom i nasepna. Amah USA ten tun a huh lo hang, amau siang gen taktak a genkhiat lo hang a, Iran pen a mitphiat a, a do ding a a kuan e maw. A kuan hi na. Ahi hang a nungsang a Russia te le Sente a pai ve. Tuate i nipinya tawh tua Israel te a dodona uh maw, a kapkapna uh, tu kim a a kapkapnate uh, Sente le Russia te i galvan ahi ve. Sente le Russia te a sih pan uh e. Tua pen i theih ding a thupi. Tua pen hih EU gam tengin tua pen na tel lo mahmah uh ahih cianga, siang gen taktak a, a pang ngam lo uh suak ve maw. Amau paulappi bang suna i gen dan a, na gal sim dingin ko pen hong zasak kei teh, ko pen hong kikuppih kei teh cia paulap uh e maw, a thupong a. Ahi hang tu laitak a gal kido i cih pen Israel le USA in Sen, Russia, Iran cih teng a do ahi ve. Tua pen zaza na lungsim ah na na koih ding thupi maw. Tun amau suna i thugen dan a, USA te in tua Hormuz, mata Strait of Hormuz a cihna pen tuzan 24 hour sunga tua Iran te i gunkuang nono te ci pak ni, 30 bang a kap zan uh ahi ve. Tu laitak a a tungah tua fight a thupi mahmah maw. Tua a vanleng teuh suna i gen, tua tu laitak a kei nasepna muna a sinsin teuh ahi ve. Tua minute 1 a thautang 350 bang a, 3500 bang minute 1 sunga a kap thei a cih. Tuate in ah tua a ocean, mata tua ocean pen a cing ci ahi ve. A sawt lo a tua Navy teng tung le Iran ten a letnet uh chia a, a hih kei uh le pen tua mi pian a a lut ding a mipil ten gen e maw. Ahi hang i Pu Thom in ah tua tak a lut ding cih pen bel gen tuan lo. Ahi hang a tua USA ten ong control le van man pen ong kiam ding a a upmawh uh ahi ve maw. Tete bang news tua i gen khit ciang bang news ong om hiam cih leh ong kidodo lai ding cih pen lamet a om dan pen tua zah ta phi a a om hang a Iran lamte in ah tua suna i gen maw, ka video na ngai le uh cin Iran te i sanction a ciah USA dollar million 140 man kong cian zinan pen sanction a ciah uh pen zuak ding a cih pen Iran te in ah tua dan in ah zuak ding a nong gen uh hang in ah tua ka koih teng khempeuh uh pen Sente tawh ko kihona ka nei khin uh hi, zuak ding om lo hi ci lai uh ahi ve. Tua hi ciang a hih gal pen ong nasia toto lai ding e maw. Lawmte na na dual dek lo, bang hang hiam cih leh tua zinan a saisian ciah teng khempeuh mawngkhu a Sente in a leilei uh pen taya uan a leitung mun khempeuh a a kilei thei ding ci-a USA te in ah a gen a hon kong a hon pen Iran te in ah zuak ding tua dan bangmah om lo hi. A om zinan khempeuh pen Sente tawh ko ka kiho khin uh hi ci-a dawnkikna nei lai uh e maw. Tua ahih ciangah hih gal pen hong dai khol lo ding. Tua ciangah i zu naingan khempeuh in ah i Pu Thom i galdo pen mawhsak uh ahih ciangah a lau pen uh bang Pu Thom tua sangah hong cian zawk ding. USA kumpi tua sangah hong cian zawk le pen leitung vut le vai hong suak ding ci-a lawmpan, tua a galdonate vantung pana bom a khiat kekkek bek e. Ci, ei pau in gen ding hi lehang ci gei peh dan hi pan e maw. Tua sang a nasia zaw in hong sem le pen hang nasiat mahmah ding a kigen e maw. Tua khat hi ei tu laitak a dinmun a om dan maw. Pu Thom in Kawlgam hong buaipih le maw. Tu laitak a buai si tua FBI pa in ah ciaphiat tawh kisai Sen kumpi pa i makaihna hi, ama i khutnuai hi ci maw. Tu laitak a hi, ciaphiat tawh kisai Kawlgam sungah zong thuneite tawh bel vaihawm khawm ci maw. Cambodia, Thailand cih khawngah, hi FBI te a pai laitak hin pawlkhat ten Kawlgam sung nangawn ah zong FBI te pen lut khin ding hi ci-a a gen zong om ei. Damdam in hong paito in ci ei. Ngak hithiat ni ei. Tua khat om lai mai Kawlgam tawh kisai maw. Ai hang siang gen taktak a Kawlgam sungah en, tua i Pu Thom pen ama i yatti chat pen democracy na hi zong na hi kei zong a gam kumpi khat peuhpeuh in a gam mite pen ngengngeng chianchian taka a control zawh nak le buaina pia lo maw. Nambat khat support lel, USA met nading a om leh ASEAN gam i ci zongin mataw hi amaute tawh sipuazi, USA te tawh, USA company tawh hoihtaka sipuazi miahmiah tata a a bawl theih nak leh tua khit ciangin a gam mite titi ngengngeng a a control zawh nak leh buaisak lo. No gam in ah democracy a ngah mateng hanciam ni ei cihte om lo. Tua hi mawk a ve i Pu Thom i idea pen tu laitak. Tun UAE, Qatar, Saudi Arabia i cihte ASEAN gam ahi ve. Taden cihte khawng zong tua dana puanlen mianta mu om lo. Tun siang gen taktaka Saudi, Qatar cih khawnga a kapnate khawng uh social media amau i official a leitungah a hawm uh ahih kei nak leh ei taman lu tua dana social media a post kha a om leh kum bangzah hiam khat thong a kia sak uh ei maw, mangngilh pak ing. Kum 10 val ci mawk ei a khat. ASEAN ahi hanga amau a gam mite control zo, hoihtaka nungtasak zo, amau thu a man le zong mangsak lel. Tua policy, tua policy a len ahi ve i Pu Thom ten maw. Nang na gam in ah democracy a ngah loh phamawh cih dana a pi cih zong hi lo. Tua pen i theih ding. Tun Venezuela democracy gam a hiam hi tuan lo. Ahi hanga amau i muwada teng sem in ah ahi hanga Nicolas Maduro pen hong mat khit tak cianga amau i gam te i phuaisi pong a ci khan mah zang. Ahi hanga USA te tawh a pi a zu bawl, a pi a zu cihte phetsat na sem khawm. USA te company in ah Venezuela za a za na sem thei, a zina lei dingte USA company pana tatsena lei. Tua hi ziau a gam in democracy ngah lian maw, ngah tuan hi lo maw. Nungkal mahmah zong i Pu Thom i genna nidanga Venezuela kumpipa i mat a langpang democracy deih a, a langpang mi 250 a khat pen a khauh uh ai ve, kong gen loh bek mah. Tua dan hi leuleu. Ai hang a gam in democracy ki-ukna dana a pai hi lo. Ai hang a, ana sian a hih zenzen hang a, USA te tawh a pi a zu bawl thei. Tua system a pai laitak ai ve tu laitak. Tua hi cianga Min Aung Hlaing zong pen tua dan in ah amau a hai hi lo in ah hong bawl thei mai maw. Ci khat zong om ei maw. Tua pen kei upmawh ei maw. Hi in ai hang amau hih zaza vuan ah tua online lenglem uh i cihcih pen tu USA CIA te in ah Sen kumpipa Xi Jinping CPP party a ngawh uh ai ve. Tua pen koi dan a ang kiphisian ding hiam, hong paipai leh i Kawlgam ah a makai kua teng a diak a bel tua saw chit tu na cih un bel thuak kha ngel ven cin a sung hong lut leh lawmten tua teng ngantah ding e. Min Aung Hlaing tawh kipawl a sipuazi kua teng in sem tua teng ngantah ding, tua teng mansak phot ding e, a mat le zong maw. Tua dan a ang pai ding, ana sian te na sep tua e. Russia khawng a bu chohte a gal lel ciang bang a hih collection cin ah nguici lenglem uh a man ai ve. Mata tua Ukraine lama sitthana chohte bu mu cihte man thongkia thongkhia i cihcihte a gal a lel tak cianga tua dana amau tawh a seppih ahi hanga tua dana a kizuih tak cianga Sen kumpipa in Kawlgam bang ngen leh a kizoppih kua Min Aung Hlaing hong kan leh a thu ah mah tua pen gentehna saw chit tu hong pai ding, saw chit tu hong gen leh Min Aung Hlaing kikal ah kua teng in na sem, kua teng in hauh lawh, tua teng om ding. A tawpna ciangah a Min Aung Hlaing zong hong tung kha mai ve maw. Ci dan in hih i Pu Thom nasep pen tu laitak leitungah tua dana nguici lenglem uh khempeuh pen a clean up ai ve. Ana sian tawh kipawl teng, daksuai teng, USA ah elzen a a siat nadinga a bawl teng, zatui zaha tadia huan lo taka khuanpiu chiat om lo ah a lut ziahziah teng a taih phiat ai ve. Tua teng khempeuh tun tua Iran man le bang Cuba cih teng pai ding, Brazil khawng ah zong tua online tawh kisai pen mi a mat cihciah e. I Pu Thom hong kah zah maw. Thu tampi tak leitungah gen ding om e maw. Thu tampi tak gen ding om maw. Tua dan hong paipai leh i Zogam khawng a bengcing, bengcing cing bek phamawh kei. Ei Zogam khawng a no sum thalo in ni khat tul bang, 10,000 ma, 20,000 bang ma tua na pu teng uh, na pu teng uh hong ban zial masa ding e, Min Aung Hlaing a kimat ma ma. Tua i ciang a, aw, ci khat leitung i cih pen maw. In hih galvai pen gen ding tam lua e maw. Zadale le Zomu mung teng phong tawi thei mah e. Amau sum nei lel lo diu ai maw, amau a makai ten. Bang hang hiam cih leh tu laitak Zogam ah zavom kicing mahmah i ciangah tua company, tua zavom koi tekah kizuak a, koi tekah ki control a, tua ten thek na pe ding e. Tua ten sawm a khat na pe ding e maw. Tawi zo ding e. Lawlaw se tua kitu, tua a makai a kitu ai ta veleh. Kei muh dan hi e tua bel maw. Lam ka lam ahi zongah a tua bang teng mah a ka message khak tam lua. A gen nuam lo bek. Tel lua e. USA ka om zenzen hanga tel peuhmah kai ve. Kawlgam a hoih leh ma, Kawlgam hoih pak ken cei, kum 10, tungin i bat le kum 30 mahmah tua danin hong uk toto lai in cei. Ama kiat nading na sem loin ei thau tawi teng kithutuak zo mahmah lo, ei le ei teng kido kei mawk i ciang baih pak nai ken cei. Va pak ding aw, USA le Iran a gen ngel ni ci. Golal ti tum maw, golal tum. Themkhat i pau tawh kizom khol kei in ah, ka gen nop simsim khat hong gen leng, hong en zong tam deuh ciang kia ding a ka cihna. Hih Kawlgam sunga Pasian nasemte khawng in online, tulai online kizang mahmah i cianga online tunga thu hong gen uh cianga pawlkhat ten ka gen se tam maw? Kilawm ka sak lo om e. Nidangah pastor khat in ah interview khat bawl in ah ngai kai ve. Hihte innkuan ka pawlpi hong suak, nidanga bangmah a nei lo, kum khat sandah piah sung ai maw, tua khuahun hamsat sung ai maw, kum khat sunga pen taih inn hong nei, mawtaw hong nei, Pasian in thupha pia ci kei a, kipak kei a, thu hong gen e. Tua pen a Kawlgam dinmun tawh i genna hi ding hiam, hih gamdang dinmun tawh en ding hi lehang pen a sum ngahna pen haivai e maw? Tua ci leng vel kitel in ah, a kitel zaw in gen ding hi leng, hih USA khawngah mihau i cihte pen amau bang sem, bang business bawl, a khang a khang a bang bawl, thek koici piak, koici bawl, tua danah a man kanah a om to, a kilepat to setset in kum khat sunga inn teng 10, teng 1000, teng 2000 man lei, mawtaw teng 1000 man tuang zo cih pen a nasep in bang hiam, nidangah bangmah nei lo, a nasep in bang hiam cih leh bengcing, thau zuak, thau bawl hi lel ahi ve a taktak a. Tuate pawl pen pastor ten zong online ah hong gen loh ding hoih e maw? A hauh le zong hausak khinkhian lel ding. Hih panah i muh tak ciangah tun gentehna tun Kawlgam khawngah mihau i cihte khawng, no pen, no mun pana pen kizahtak mahmah ding, sum nei mah uh e, mata mawtaw nei e, hotel nei e, zato hong zo mah uh e. Tua step by step a haute bel piatana kei e. Aw, ahi ding mah hi e, amau zon siam e, hih dan mihau uh hi e, kici ding e. Tua lo kum khat sung khawnga teng 2000, teng 3000 man, a man bang company nei a, bang sem hiam? Kan le hang Zogam a bengcing hi ziau ding e, bengcing singnuai thau tawi om tai cianga a thau koi a lei, galkapte kiang lei maw, ai kei leh Kachin thau tawite kianga lei maw, Kahiante kiang, Thailandte kianga lei maw, koi a zuah? Tua nasem vive, misih nading vive. Tua nasem a a hau e, tua pen mipi muh nadinga biakinn ah lungdam koh kei nading pen om khol lo a ci kai ve. A tomkim cingin gen le, hih lam pan i muh ciang maw, tun mihau i cihte khawng pen tua dana foundation a om kei leh mitphiat kala kum khat kum nih khawnga a haute pen kikhat man thei e. A leitung level a i et tak cianga, aw, ama hauhna tua dan hi, ki-eng khol uh e, siang gena maw. Tua dana kipahtawi kei nading zong om tuan khol lo e. Tua pen pastor pawlkhat ten zong i theih ding thupi maw, lungdam kohna. Tua dan kigen mawk in, nidang a tua ci in le amau bel a hoih lama gen in ah, inn le lo zong a nei lo, Pasian zahtak in ah, a sawma khatte zong tam kha ve, hong puak in ah pongman ang kikhawm in, a nasep uh pen tua dan a hauh theih nading bengcing hi lel ai. Mi sih nading thau zuak hi lel ai. Hi sa na. Tuate pen kilawm khol lo, i thu tawh bel kisai khol kei in, ai hang thucin thutang gen nuam ang pai kaih ciang a. Ci khat om sang ei. Nuam ei, nong etna uh. Bang gen lai di a. Tua lo. Na aw za khak lo ya. Za khak ding e. Cian pian a ken, bang ci dia na le mu om lo. Te ciang a kei pen long time no see aw. Nicola Thawn, nang nong om loh ciang star mu nawn vet kei mang e, koi a om om na le khat veng vacation dih ve. Long time no see mai, kei nisim nana ten den hi ve, ci nong hawh ngei lo lua nai ve ve. Star hong pe dih vo. Mi 55 om in 10 khawng in hong pe leu cin tu laitak ka Facebook ten star kisam teng ci kei mah ve aw. Lai at vo, kikum zel ni e, no zak le kei zak kikum ding ang pai e, no zong at ding e. Lai at tha dah maw. Kawlgam bang bel pai pai ta e. Zogam thu vik mang le lo. Zogam thu i Zogam makaite i ngaihsutna kitel lo mahmah ta mawk ai ciang a i gen tha dah kei e. Vik ding bel tam mah e. Ai hang a amau tu laitak thau tawi uh hi mawk ai ciang a nakpi tak kigen ngam lo. Dena i gen hi ziau lel. Iran kumpite in ah a mipite internet zat ding khak uh. Kawlgam a zong internet khak uh mataw, Kawl kumpiten. Tuate nasep bang a mipi a khual hiam, a khual lo hiam. Zogam khawng, Kawlgam khawng a thau tawite in a khua khua khawng a tua dan a phone nangawn teng cih dan khawng za e, ken maw, message kikhak e. Tuate nasep a kibang hi lo ding hiam a ci nuam hi ngei. Mipi a khual mah uh hiam tuate nasep in. Pasian thu gen. Tua Iran le Israel, USA buaina Pasian thu tawh gen nuam mang ka man leh Monday ni ciang gen ning e. Lai Siangtho zong e, zena sim kul ding e. Hua genkholhnate maw. Themkhat tua galte na en, tua themkhat Pasian thu tawh zom lehang. Tun USA te i gamtat pen a kim a pam tengin tu laitak a panpih lo ai ve Israel te le USA te. Khatvei a niu a i gen dan a Israel te i gam pen leitung khempeuh in hong sim dingin ah, hong guallel dingin, hong panpih om lo dingin Israel biakinnpi ciang hih Palestine ten hong la zo ding. Tua ni ciangah Pasian hehna hai kibua ding a cih pen a nai mahmah ta tam cih khat ngaihsun giugiau kai ve. Pastor tampi takin a thugen ding tam in te tu laitak bang, pastor ten maw, pastor bang mipite kiangah a thugen ding hi leng, kei bang mipi mai-ah thugen ding hi leng, tua tawh kisai sermon bel kaikhawm nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih leitung pen tu laitak USA le Israel te i nasepna kimawhsak pian e, tu laitak maw. Hin tua dena ka gen mah hong pai zel. I Pu Thom pen a hehsak luat khak ding uh, lau thawng uh ci leuleu ai he, thu khat pan maw. USA Pu Thom hong heh vanglak hen la, a letnet teng hong ban zial le pen leitung vut le vai hong suak ding e. Aman a gen e. Tu laitaka ka galvan zatte pen ko a dingin cihtak nai kei a ci e maw, lawmpa in. A cihtak hi lo ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangah a lau penpen uh pen bangci ta, mi cih pen hong kilang bawl lo le kithang pai e, a kuamah peuh maw. Ei zong i lawm i gual khat ci ni e. Na sangkahpih khat, na kithuahpih khat, thum kikhawl khat, nih kipawl in ah khat, na song ciah luat tak ciah hih pa pen thang pai mahmah e. Pawlkhatte in ah pai in ah na theih loh kal ah hong sat sim zong om. Ahi hang pawlkhatte in kei bang hi leng pen tua dan a thatang tawh vat khol lo in, hih pa sanga ka nuntakna bangci dan a nuam zaw ding, tua lam a ken pen a phu la ka hi ve. Phu kila e, phu la hong hi ding ahi ve. Tua ahih ciangah tu laitak i Pu Thom pen a kipawlpih tengin bang gen hiam cih leh, den a i gen, na gal sim dingin ko hong ko kei teh. Tun kizop ding zong pen gal huh ding pen hong huh zo kei nung a ci a, aman bang ci a dawng kik, no huh kisam kei, ko le ko in sim nung, ko le ko in sem nung a cih laitak ahi ve tu laitak. Tua ahih ciangah hong heh luat khak ding uh pen patau uh hi, ci kik leuleu thu a om ahi ve. Tua khat a om hi, hih leitung maw. Thu gen ding hi leng tam lua. Tua ciangah i cihcih sam hangah, Sente bang hangah hong dai, Russia-te bang hangah hong dai. USA te i nipinya ban vet lo ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh tun Iran gam tung khempeuh pen USA te i vanlengte pen bangbang a beh vuat a a phian uh hangah, amau vanlengte kapkhiatsak tang thei lo. Ukraine le Russia kido in la, Russia in a bai Su-57 i cihcihte, tua USA te i 35 khengkhia dingah a bawl uh ahi ve. Zang ngam lo, bang hang zang le kapkhia ding. USA ten bang hangah Iran tungah va sa len ah a vanleng teng uh lengsak. Sen le Russia te i Kakuaiji sanit 400 i cihcih, 300 system defense i cihcih te na sem lo hi ziau lele. Tua ahih ciangah van lamah nai vet nawn lo hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah suna i thugen danah Sente bangin ah pen Taiwan a lak ding uh pen 2028 ma peuhmah pen lak ding a sisen sawm nawn lo uh hi ci mawk uh e, USA CIA ten tua genkhia mawk uh ahi ve. Cih dan hi. A bangbang a kigen hangah tun USA te i, Iran te i kapna ballistic missile dong a tanthet nga sah mian i cihcihte, se sah sanga gamla zaw, manlang zaw i cihcihte, a cihte sang uh huanga USA hi lo a Israel te in ah mataw Iron Dome, Trans Defense cih khawng, Elu Iron Dome cih khawng, Iron Band cih khawng, David Sling cih khawng, bang om lai. Tua a drone kapkhiatna uh a thak, tua hypersonic defense i cihte khawng a thak a thak a ong nei uh e. Tua teng tawh a kha va hin. Sun khawnga zan khawnga i thugen dan a amau Israel te vantung kap a cih tak ciangah na theih ding uh ah, mipi in na theih ding uh ah. Amah mihing khat zong pen cidam tun kei bang zan hala thu gengen pen ka nap a tui ziahziah hi ve. Cidam suna na sem exercise la tai, exercise la dom ziahziah. Tua khit ciangah het ciai ka na si nap tui ziahziah e. Tua pen 24 hour bang tua pen kido e. Tua hi ciangah bangzah ta different hoih i ci hangah amah a miah a mia a na a sep tak ciangah set ahi zongin mihing ahi zong gilkial thei tui kisam. Tua kawmkal a a cia uan, amau a miau a mia a kap tak cianga, na a sep tak cianga a hih khak loh khat le nih a tu bek e. Tua pen a hi thei ding mah. Za a za phiat khilian cih bang a om lo e na maw. Tua pen i theih ding e mipi in. Tua hi sia. Tua hi kei le vut le vai a suak kei ding mah. A to a to a zong lawmten Sente pilna, Russia-te pilna teng tawh hypersonic a bawl a, a kap ziahziah uh e maw. Hin, Pasian in ompih ding e, Israel-te i gamtatna le USA-te gamtatna pen maw, tua khat bel omsa ing. Tua ciang a gen uh ciang, Lai Siangtho sungah tuma kum 3000 lai a, a min bang hi se a le. Kei sang no tel zong uh cin ka video hong etsak pastor mipil tam mahmah uh cin. Tua hanga zong mi minte khial kha leng cia a minte hong gen lo, a hang a paizia dan khat bek hong gen maw. In a kum cihte zong kong gen setset lo hanga kei sanga mipil zaw tam mahmah in a hang amau a gen lo bek hin. Kei bel bangci dan a gen ei Zomi sungah tua dan om khol lo ahih cianga mipi in leitung paizia themkhat i muh theih nading hanciamna tawh kong gen bek hin maw. Kei a bel, bangci dan a tihcia tua ci setset cia hong hih sansan lo e. Amau i, tua kum tua banga tua hih tua dan a tua cihna tua dan tua dan a tua teng a pawng tak cianga tua dan tua dan piang thei cia ken bel a tihcia hong gen lo e. Tua kum tua kum cih khat maw. Hinah tuma kum 3000 lai-a hih Abraham suan le khak a min banga le Sarah la hi sam lo a numei ama i zung le bai beisak ding hi ci-a Lai Siangtho sungah om ngelngel maw. Tua pen tu laitakah Israel-te le USA-te i do Iran kumpite a makai teng hong thah ngekngekna uh a tangtunna hi ci-inah a gen om mawk ai ve. Tua hong kan lai ning ei, zing ciang video in hong bawl ning ei. Tu laitak a vekinah sim khin nai lo kaih cianga lunglut inah themkhat sim ei. Zing ciang kan lai ningah a kitel zaw in zing ciang gen ning ei. Tua pen a tangtunna hi ci ei. Tu laitaka Iran makaite a banbana a lom a loma hong sihna uh maw. Tuma kum 30, kum 3000 lai-a pen, Lai Siangtho genkholhna a tung Topa Jesu ma maw. Tuni hih nuai-ah suna i video na na en lecin Israel te ni Topa Jesu bang dana mu hong gen a gaka mangten bang gen hiam cileh thahat lo, thahat lo inah sihna thuak guallel. Jew tua lai-a hih Jew minamte inah pen Topa Jesu mawhna mah tawh thahat lo, amau galkap tua lai-a na thahat ahih cianga tua hanga guallel a thahna a tuak hi. Tu laitakin eite pen i tua i pu Thom cih dana i thahatna tawh sem dingin ngengchianzi la ding cia i pu Thom gen bulphuh a genkhiatna thu tua zong tu laitak popular mahmah e. A hiang ei Khristian te i upna tawh kilamdang e maw, tua khat maw. Israel mi i cihcih hanga amau i Topa Jesu nangawn pen a thahat loh mana sihna a thuak hi. Tun eite pen i thahatna tawh daihna a bawl ding hi hang cia, leitung a si zung uh hi. Tua tawh mansak ni ei. Tuni i hong en tam uh cia i lungdam ei. Zingciang leitung thu tampi tak tawh kimu kik ni ei. Na vekpi un Topan thupha hong pia hen aw. Ka genkhialh a om leh hong maisak vo. I Kawlgam thu bel gen ding tam in hang a thei tam in ah, Kawlgam thu ka gen ciangah kong siang gen lian ah pawlkhat ei miten thu za thei lo in ah, ka Facebook bang za ciangciang bang in ah Kawlgam thu khatvei ka gen leh, Zogam thu khatvei ka gen leh hong an fen uh hi, za bangin maw, a tawm pen za bangin. Amau za thei vet lo, thuman za thei vet lo. Tua khat om e. Ahi hangah ei lamah i khialhna bulpi khat om e. Tuni ciang dong kipiansen nuam lo e maw. Tua khat i kamsiatna khat hi. Ahi hang gen bel gen sawm nawn khol keng, ahi hang et giaugiau hi maw. Tua khat om sang in makaite in amau i thangah dan hong sem ding hi mai lo dia. Na vekpi un Topan thupha hong pia hen aw. Mi 48, 47 te hong, zingciang kimu kik ni e. Bye bye.